Haimena je hegî mâ i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. I Awang Riame nemai, paîkeu zie 28 tingkum 2023, hemamai hegî, kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Bharatiya Janata Party, BJP, Mahila Morchame bau gu National Executive Meeting herua ze wang dai rabe hechitkeu zie 9 gene chitkeu hezie 10 riâ kechangbe Assam Guwahati Angarlata Deka gene bam gu lei ze President of Assam BJP Mahila Morcha ne kacheu de lei. Zai chi BJP Mahila Morchame bau gu National Executive Meeting herua bambe ge ze BJP Mahila Morcha President Vanathi Srinivasan zaine party ge pesuitewme senior party leadersme ramme, Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma zaine state kecham chambe gene delegates chang ze chi herua ge ze wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename lungkahereube nzenai kepaîkeu zie 27 ntak mai riâ kechangbe ge mina 53,000me bam rei de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename lungkahereube mina 53,000me ruge ze mina 24,000me ze Dhemaji District gene lei ze kacheu de lei. Zai mina 12,000, 8,500 zai 7,500me bau ze Sonitpur, Lakhimpur zai Dibrugarh District gene lei ze kacheu lei. Zai Central Water Commission, CWCme ne sa ze North East State Assam ge hemai lut ge tingruibe sau mak ze bambeibe ziegene Assam ge nggeuki dilang ze bambe Brahmaputra nggeuki ze hedui kie bibi ze pebâm kecham chambe ge hedui kie gesang di ze danger level ge bamdibe ramme du lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze Assam ge tingrui ze hedui naibe gene chuna lunghereu ze bambe kelo ze 120 lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Assam ge tingrui ze district kecham chambe ramme ge hedui naibe gene 11 revenue circle ge ze chuna helu tâtewme gu district kecham chambe ge tingrui ze hedui naibe gene helu tew nsia nibe ze 3000 hectare, 3000 square meter riâ tew nsia chang de lei ze du kacheu lei. Zai chuna tingrui ze hedui naibe kelo Sonitpur District ge 38 lamui lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze tingrui ze hedui naibe gene helu hening ramme tew nsia nibe ramme ze du 426.50 hectare square meter riâ tew nsia ni lei ze du kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 ge Assam ge tingruibe gene ziemmename chai dibe mina hang 14me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai nzenai nchat kak 24 lungki gene Assam ge tingrui ze hedui naibe gene gari mpuiki medai zaine Anganwadi gu centres du tew nsia ni lei ze du sa lei. Zaine North East State Assam Pathsala ge Senior Secondary School gu getheiliame Kumud Kalita ze henai kum tingkum kum 2023 National Teacher Award geteiliame gu hetuâ hi Indiaram lam gene pei ra hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Kumud Kalita ze geteiliame gu hetuâ hi henai kum tingkum kum 2023 National Teacher Award ze wang dai rabe hechitkeu hezie 5 Teachers Day mai dezaine Vigyan Bhawan ge Indiaram gu President ne bala gai gu lei ze kacheu lei. Zai Kumud Kalita ne pa geteiliabe tewbe gu kechak rangkâng pehî ngaube gene penui pî ba chu ni nime zaine nggia nggeu ne ramme zaine penui ki nggam ramme nseu gai ra hangge du penui ki ze du tew nsap kai lei ze du kacheu de lei. Zai Kumud Kalita ne pehî ngaube kechak rangkâng zene ziemmenam ramme penui pî ba chu ni nime kelaksiame nggia nggeu ne ra henapoine ramme nseu gai ra hangge penui ki hang tew gai beibe ge chuna bam ze la lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram North East State gu North East Frontier Railwayme ne tettibe kam mai ge sa ze mâtie mak ze North East State ze kedeirei international gari tiebe ne border tatka rabe gari tiebe mpuiki railangbe tew ze ngau zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai senior railway officialme ne sa ze North Eastern Region hangge international kedeirei border heram rai ge gari tiebe train ne tat helak rabe gari tiebe mpuiki teleu ra hangge ze kechak rangkâng crore 1,20,000 rehei gai lei ze du kacheu de lei. Zai North East Frontier Railwayme ne ANIme suage sa ze chuna Indiaram gu railwayme ne North Eastern Region ge kedeirei international border heram rai gene tatka rabe gari tiebe mpuiki teleu rai ra hangge kaningbe main focus ze Indo-China border zai chirunne mak ze Imphal Moreh line Myanmar tatkap lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Imphal Moreh line Myanmar tatka rabe gari tiebe mpuiki teleu rabe lam za tâ du tewwang de lei zai approval du ngau di kau de lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram West Bengal State Kolkata ge tetibe kam mai ge policeme ne Pakistanme je Indiame gu hekim sam sam heki keube ramme zaine documents ramme peibe peu ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne sa ze chige nîm nibe peu petingkum 36 Indiame gu hekim sam sam heki keube zaine information zai documents ramme Pakistan je pei gaibe peu ze Bihar Darbhanga District ge bam ku lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze policeme ne Howrah gene nîm de lei ze sa lei. Zai Afghanistan kedei Taliban Ministry gu spokesman ne sa ze Afghanistan kedei ge chuna ting ge mpuimi zaine mpuinung ramme hela tatpatbe ge penui zu dummi makbe ziegene Afghanistan kedei gu National Park, Afghanistan kedei ge meriebe zi tat ga kesangbe ge wang ra hangge lun ta ra hang spy security forceme je rei ra hang kai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistan kedei Taliban Minister Mohammad Khalid Hanafi ne lei ze chipau bam ge tebeitew wang gai ze piro gai ze mpuimi zaine mpuinung ramme penui zu hijab kaibe ge kaimi mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene sipaime security personnelme je National Park Afghanistan kedei ge bezi tat sang ze bambe merie ge ze wang ra hangge lun ta ra hang, namne ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge dengue herarit kandetbe lam ge du nemai keu ze sialang lei ze kacheu de lei. Nemai keu kepaî keu hezie kat gene hezie 26 riâ kechangbe ge Bangladesh kedei ge tingiebe pui ne ngkibe ze kanrabe dengue herarit ze mina 60,352me je test tewpat de lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge henai kum tingkum kum 2023 kum â nzikum sona dengue herarit gene ziemmename chai kangkie lei ze kacheu lei. Bangladesh kedei ge henai kum tingkum kum 2023 ge dengue herarit gene ziemmename chai changbe mina 286me chai chang lei ze kacheu de lei. Zai nemai kepaî keu hezie kat gene hezie 26 riâ kechangbe ge Bangladesh kedei ge dengue herarit hezie kat ne ge ndetpatbe mina 2,321 aigum riame je hezie nai nsangne ndetpat zaine hezie nai nsangne dengue herarit ne mina 10 aigum chai lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram Rajasthan State ge leisiname mpuimi mpeumi bambe bam Kota Hostel ge ziemmename ramme leisiname hechit siabe gene chaichi kesang beibe ziegene chi Kota Hostel leisiname ramme bambe bam ge besuitewme ramme ne hechit siabe gene chai dau lak rabe tingkai gui kanruibe fan ramme ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Leisiname ramme hechit siabe gene chai ra hangge kadezaine tingkai gui kanruibe fan ze pe peireigene ngaikeu de rabe. Zai henai kum tingkum kum 2023 Rajasthan leisiname mpuimi mpeumi bam kanduibe Kota Hostel ge ziemmename hechit siabe gene chai changbe mina 20me chai di de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kepaî keu hezie 28 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.